ebintu bya yagokora akore n'abantu baye bari abakora igasibe county government intu muna barundi kipigipigi otore kando tokora ebintu byito igota tekogotebyo omo jumbo ito soronga egento kerisimba gotenga intu torangenere mono na toikanga bono borimo intu torare nere bobepi nande toko bamo nere pi baka twakwanire nere tomote imejando tobwate nande kera tweresire ibago biria bekari bigatoita bibago ki mbara bibaria bekari bagatwaka chinungu ekera tweresire boigo abantu bari baito baitwa bakaumia babe compensated within 7 days nando muntu uri tosirete amatanga no tojokorega government rogora archo bisyaye aramisi adigi chesu aligireke squad aligi flying squad abatumbero gorari because no tokare tokatahete kokwoso bonge mono until mwana boda boda nyore justice egento kende ayezimba rati tiago to chanda watorokire bibago nintu gwatumiaga tugeta makori tugakoriga chikura nintu gwatumiaga iga tugakorendera chikura cyao kwa biro mugabana lero iga ndi twabe bibago gwatoroke bibago ayo murango toburukani hore bobe e county yekora yako ya Nairobi gwakera ndi gwaje togake kura bosonga watomanyire wasiro gutoroke bibago arokonye ngakyo gutoroke bibago to koriga chikura intu nande nteto manyega intu tori bakungu bago nteto tabautise katu yokonyoma nokonyoma ndikyo korete onywamete goso onywamire intu otonyomete basongo abakungu baito nabagusi no bamenyeta nande na family yetu no bamenyeta intu tokokwana muna abanyana liroba igonda tokogotebiga simbarati tosike ntu abarundi chipikipiki intu tori bangira bago nande gotari twakorama utwagotebia kene rindora kebise nande gotari no tokobwete ntobwete pi ogokwanto mete ngokutore na uranyore nga itukorite na uri abangire togokugo lakini nkyo gotuchandira nande twagwakerete chikura nikie kikwaro chese chipikipiki gwachiro roko nyogoto chanda otako korega swa jorete muno mugabana ama tukakwa berro bise metienye yebere niki gwakorire ma ukagenda ukachokora county ali stadium bono ntatu ko igona na William Ruto akurangari employment ba national government ba speak abakore county Kasarani stadium ebinto biri gukora my friend biri SM to biri gukora as qualification chijobura biri biyo binobo guni korega sia muno moto jete school no na academic is yao ejira question bona yono bekire sisi ko bwa maswali abanda abatora to burundi kipige jete jire jeni mtora beke mesa gali swali tai usoka tento so ameta katolo kipige to so ameta pinega se to bora to kama bibodi baito bara bataka eke to kyo moiso wansire ko chanda bana biashara ga iko kariko bana chira chire sesi okoma na chira chire sesi finance bill ki e finance bill okutumia kwa chira sesi lere number 2